te whatalo whantu le tātou a inga notu i le nei tai au fau. Mā lole soifua, mā lole on sai. Whatalo whantu foi. I se uo, o lo o mawhai o na whaafonga mai. Ia i le tāpo inga i le nei tai au. Ia na awhaita wina foi le fio ngā le atua. Po la so na fina ngalo whai lo mai. Mo oe mau i le nei foi sapati. O tusi video mo mele le whenga ngā tuai. O le tusi a mosa. A mosa lo na mata upo e wha. Mai o tisi whaita wina na mata upo a toa. A mosa a lo na mata upo e wha. Yo tau whaalongolongo i le nei upu o tau povi whawhine o masana. O lo i le maunga o Sa Maria. O e whaasau wā i e vai vai. E whaasau noa i e mātitiva. O e whapeati o lātou matai au mai ia. Mātou te whainu ai. Wa tau tōle li i le antua i loana pa ia. Whauta e o mai aso. Ia te outou. Na te ave e seina ai outou i mātau. Mala outou whanau i mātau ia. Tau te watu foi i mea ua le petia te itasi i le mea ua ia lumana i ai. E la fo ina outou ai le maota. O lo fetalai mai ai le atua. I outou mai peteli ma whai ai a mio leanga. I nā wha atele ia anga sala i kirikala. I outou avantu i tae ao a outou taulanga. Ma mea se furua ia ia outou mea i lona tolu o tausanga. I nā wha ia se taulanga wha awhitai i mea ua wha awhiteina. I outou tāla ina taulanga e whaia male loto. I outou longo atuai. A wā o lo outou loto lea. Whanaunga i sara e lue. O lo whetalai mai aire li i le atua. O au foi. Ua watu ia te outou ne fo mama. Ia outou a ai uma. O le onge i mea ai. Ai o outou nu uma. A ua outou le toi fo i mai lava ia te au. O lo whetalai mai aile li. O o tau fia fo i le ua ia te outou. Ai toi tolu masina i le o le sesera ngā seito. O o whaatoto ifa le ua i le tasi a ai. Ao le isi a ai. O o le whaawaina. O waina le tasi pita nuu. Ao le nuu e le i waina o mango lea. Ona watu ai leo a ai pe lua pe tolu i le tasi a ai e inu vai ai. A ua le maali lie. A ua le toi fo i mai lava o tau i a te au. O lo whetalai mai ai le li. Ua o te ia o tau i le mai ma le polo ngā. Ua aina le se ka sama o tau whaatoanga. Ma o tau tau vine. Ma o tau mati. Ma o tau olive. A ua le toi fo i mai o tau i a te au. O lo whetalai mai ai le li. Ua o awina atu i a te o tau le wha mai. E pei ona iai ai kupito. Ua o fasia le pelu o tau tau le lea. So lo whanua fo i ua ave e se ina. Ua o wha o a e i o tau ponga isu le elo o a o tau tonga la wapi. A ua o tau le toi fo i mai i a te au. O lo whetalai mai ai le li. Ua o wha umtia nisi o tau wha pei ona na wha umatia e le atua o so toma makomoro. E pei o le motu le afi o tau o se ia mai le afi. A ua o tau le toi fo i mai i a te au. O lo whetalai mai ai le li. O le mea lea. Wha pe ai ona o whaia i a te oe isara e lue. O te whaia le nei mea i a te oe. O le mea lava lea isara e lue. Ia e sauni ai lua te whetai ia i malo watua. A wafa auta mai o le na whaia maunga, o le na whaia matangi, ma ua whao i loa ina atu, i le tangata lona manatu. O le na tili iwa le tai au i le pōli, o le savali lunga o mea mau le lunga o le lalolangi. O le alii, o le atua au, o lona suafa lea. Ia lo fa mai le atua ma whetalai mai mo i tātou. E ala i lana awhionga o tātou whaafonga. Ma whaitawina i le nei tae au. O le manatu au tū mo i tātou i le nei a sā. Sā uni e wheiloai ma lo watua. Sā uni e wheiloai ma lo watua. Prepare to meet your God. O le whainga malanga lo tātou o.
o whaia nei le lalolangi nei, e iai lona taunu unga. E leo lona taunu unga o le tuunga mau. O lona taunu unga o le whailoa inga ma le atua, e le aistangata na whaia le atua ma tuu i le lalolangi. E le whailoa i ma le atua i le i unga. O nai whai meltus pa i el te mi tātou te tutu te to tasia i luma o le atua. O le wala aula a le atua i le nuu. Na o mai tu la fono, la lana na o ina mai perfecta. E toi wha manatu i a Israel mai le atu pulanga i le atu pulanga, le tāua tu la fono. E au na lātou usta ia, a lātou le usta ia, o na whea ngai leo i lātou mapua ngā. O tatono nei tu la fono lo a fifi ai wha manuianga. Lala na e tau ai ona lātou usta ia tu la fono. Nanga o le wha moena o mai ei tu la fono e le atua. E fia wha manuia i le nuu, pe a lātou leo si ustai. A lātou leo si ustai, o na whea ngai leo i lātou ma le toa sā o le atua. I le tusi la le nei a masalana mata upo e wha. E whani, e tolu ni mea se, o loo tā ua i nei ua whaia i Israelu, i luma o le atua, e te le a mea se, ai tolu mea i o loo tā ua i, mai o te manatu foi, o mea se foi i o loo tātou o whaia, e mana ia la, lo tātou whaafonga ma sila, ma tātou mana tu natu file mu i tātou i le wāwha venga i ma le atua, a wā o mea se nei, o lo tātou whapena lava o na whai. O le mea se mua. O lātou soli le polo inga lona lua. Si le fia fo i se fulu polo inga na au mai. O le lima mua e whaatatau i le vā o le tangata ma le atua. O le lima muli o tū la fono i se fulu. E whaatatau i le vā o le tangata ma le tangata. O le vānga lona lua la. The second commandment. Lea la o lo ta ua i le tātou ma tā upu le nei i le nei tāi au ua whaatu sa ina a mosa ia le nuo Israelu ai mese a i whawhine o whaatu sa ina whawhine ia i tele ro lātou tamau ainga ona poia na matua a whaamania ina Israelu tamau ainga ua whaatu sa ina la i poi whawhine o vāsana i nei ona po o le eta ua Colin Heights il vainga i mantua i Israelu o le nana o iai le vainga na eta o Colin Heights na lo so ai le TV e tua o iai i Israelu ia masuria o lungo atu maunga le ilona i tutau ngavale o lo tatia mai ai le vai o Galilea le vai tafe o Galilea o po Samuel Galilea o lona i tutau matau o le o atu maunga nei o Colin Heights ia po vasana na o lo tatia mai ai ia suria o se lau ele la fulemu e pepeti ia manu ia povi e pe o le taua o whaatu saina la ia i whawhine i Israelu au hao tero la tu tamau ai o whaatu sa i povi pepeti o le mea ua tupu o le nei tamau ainga ua maua e nei whawhine mau la tu te tolua e lātou te so ona sawa ma so ona whaina i tangata mātitiva ma lātou whaoa na ale o lau ele po a lātou whaatoanga ia pe whawhainga ruenga fo isi tawi i titi lava ave i lātou le tamau ainga. Yes, Israel wanted to fulfill their own desires, taking advantage of the poor. O le mele na to sa te le ai antua o no le tu ai nga o langa lea o le lofa i stangata te le mai lo ia te o pola so langona pe ai pasi atu pe te vai atu se tangata se homeless se tangata fo ile la no fo no fo le awala ele ai si ai nga ia po se tangata fo e vai le ma fo fau au tau fa te tonu ma fo lo sava vali ile awala pe te fa masino pe te le fia so soani pe te ino iai ele ai se alofa o faalia mea nana to sa ai le atua e se le taua i le atua le tangata oe mau e se fo le taua i le atua lo tātou whataunu ina o lo tātou wala uina our responsibility to care
for one another. Mena na to sa ile tua ia Israelu. Wala to soli le polo inga lona lula. Ona tau to ile ole tua. Ilo na ita tele. Ona mela na tupu. Ua fofonga ilo ele tua le whaasalanga. O le whaasalanga la. O le au mai asuria. E awe whaatanga to taua ila atu. O le mela na tupu no mai asuria le ngata e matua fasi Israelu. O le avenga na ave ai. E ave fo ile le ise. E tasi ale le nga umi. E no noa I whiriwhiri. Ai whai fo tui wha amata wia I o la tu lau ngutu. Ona toso lea ma o ma ave ia se I tu laua. Ai ave tele noa. Ole leanga le nare whaasalanga. Ole tangata ai leo siustai. E whai le whina ngalo. Ole atua ole me se mua la lea. They fail to care for one another. Ma ailo tātou tofi lea mai lea. Tua wa ailo tātou ngā luenga lea. Care for one another. Mana tua lofa I le isi uso a tangata. A wale tele au mea. Ona e lima maulea pe e te ai o. A ia mawale lima foa I lea ngol fina ngaro na lea tua mo ai mao. Lua. O mea se alo na lua na whaia le nuule nei o Israelu. They fail to worship God in God's ways. Walato le tapuai e tusa malefina ngalo o le tua. Masalo o le mea nai la utilo pe wanga I tapu inga ineyo na po. Pe wale whata ua le fina ngalo o le tua. A ua whata ua le whaamaniaina o le loto le tangata. I lan tapu inga. Tausanga o mawai na wala au lia ia o te launga sitasi o e kalesia. No utala noa lea I whaiwhi au te tae o ale. O la le omi e te whaonga ina. Whai eile launga. A whapea mai le tali ni whata ia I te lea. E fua I le wha ili ma pesenga. Ai whaalongo atua ua makua fia tangata I inga. Ma pesenga lo matua pe pese ma fia ma ana lang. Ma ia ele la saula nga e fai. Na no walu atua fai le wala au, fai ma talo fai. Ula ngona lo fa noa. Yana no fa noa. Ona ua le fata wale up. Ai fata wale la ngona a fia tangata lo no winga. Ola fo itatauna fia le atua. Ele fa pena. Wai pe tau fa pena so tātou langona. A tātou fia lo no inga tau fuen fia le atua. E te lea mea tātou te fia ele o fia I ai le atua. Fato a fia le atua le tātou tāpua inga. Pe a fai I o nala. Se tasi o nala ia tātou tāpua ia te ia I le anganga ma le wha maoni o le nuula le o le atua. O mea ia na lātou whaia. Le lātou tāpua inga. Ele tusa malifina ngalo le atua. Mua. Wa lātou wha o ngā tanu ma peteli. A me se a le malo I pito I mātu o Israel. Wa lātou whauwhale sa I tanu whauwhale sa I peteli. O na ole I nā tāpua I ai. Ar whatununga mo I lātou mai le atua. E o uma I Jerusalema. O lo I aile malu o lo tu ai ma le sumafa o le atua. A le ua whai tāpua I ngai no fuanga I ailua. O matua ino I ai le atua. Ma o le whai e tusa ma le fina ngā lo le atua. Ile malea. O lātou whaia lātou tāpua inga. Ai wha ngalo le a fio ngā le atua. Bole o ngā tutonu le a fio ngā le atua I le tāpua inga. O ngā tutonu isi mea. E peira o le na tā ua e amosa. Oi a mai au taulanga. Wha o ngā mai mea wha fete. E leo se wha tonunga o se meta una lātou whai. A o le tala amosa. O le mele le ua utou whai. Mai utou a mai mea wha fete e whai ai au taulanga. O le tala le tuspa ia awane I ai se mea wha fete I whalawa tau te wha o ngā ina po areto. O le ata o le angasala le mea e wha fete. E te tau o na wha o ngā ina le mea e le wha fete ina. A le ua mai whaita po inga ai o mai ma mea wha fete. Ua wha pe nāne o na po. O le tue papole le tangata. E whai le angasala e tau I le astonai. A e o I le asa oka se alo le vi inga. Oka se alo le tāpua inga. E le ilopo isi lai wha o ngā I tonu. O le whainga o le sauninga.
ua le se mata ua le se fefe ua le fai tu sa male fionga le tu le tapo inga a ua fai tu sa male mea mana o le tangata o le isi mea na la tu fai le tapo inga le ua la tu fai le tapo inga e fata tau ia te ila tau ai le fata tau le tua they do what really pleases them, not what honors God in their worship. Au mai la tu tau langa e la tu te vivi ia la tu tau langa la tu te tala noa ia la tu ngā luenga ma la tu mea wa la tu whaia le ngata la they fail to love one another. They fail to honor God in their worship. Pea no whai atu e fōringa e o mai fo i ona pōnei o lo wha pe ngā lava i tātou o istangata o wale i longa sau mai le falsa o la alu e sua po la tapo i ngai wha maria i na ia e fie i ailana wha anongo e fie i ailana vaai e fie i ailana wha anau e le o e sa ili i le atua e sa ili i falsa o la e mana ia por kalama ma vi inga ma me uma wha pena e fia lo lotu ena manatulia o le mea le ua mai le atua never eri au mai le atua lana ele su ele mea e wha amalia i nai ia oe e te le o ilo le tapo inga le nai le atua o lona tolu o mea o na se ai le nuu le nei le wafa whenga i ema le atua they fail to follow God wala tau se wala tau la fua i le atua o lo ta oi i ia o inga na matu e le atua i le nu fe mai le atua o te ofo le telo nei o inga no amatu ia te o tau le famine ia po leonge na lo ta oi na por fai upo ono ea le mamau tau nifo e le fa peo e tu mamā le nu o le mamau ni fo bole se mea ai uonge wa fia ai wa matela ina na o ai ia le tu ala le avantu le onge ai uma fa opunga na fa mai le tu a o to le to fo i mai lava ya ta le matu la o inga le fa mo ia sala mo ma ia to le liu mai o le fa mo na o inga uma ia ta to te faia pe sa sal fa na o le fa mo ia i lo na ola ia fa sa o de se o inga la ia wa matuele tu ai ala i ni me fa inga ta po ni mala wa matu ya te ilato ai uma tu ale mala so atu mala mala e peila o le se vai wa o le la mala drought wa le ni vai wa o e solo ni vai wa le maua uma tu le na me ai fa mai le tu a wale ilo la fo i mai ia tia wale ilo no mai salamo ma fa tonga mai o mato o ile nei tu langa ono o mato o es au mai ia me to o fa le anga ina i manu e nai ele se kasama o aina ia me to ona le ile se me ai o mato fo le na mala ai fa mai le fa i unga le tu le mena tu ua leilo la vauna toi fo i mai pe lima pe ono mala nana amatu a le tali a le tasi ua leilo ana toi fo i mai lisi ne me winga i ati o e mao ua tatu mala mai o le tatu whaalonga ta so o male le whaalongo e ua ina malo ai o tatu loto ma ua le toi fia whaalongo o tatu talinga ile atua malona fina ngalon me na wo ne i sala elu wo falongo a wole fia talia le upo le atua na awina mai ai ia na perfecta ola le men fai wo fa mai le atua ta lofa wo to le fia mafuta mai ia tau they don't want to walk with God, to fellowship with God le nau ta inga le atua ile tangata la na wina mai e perfecta e fia mafuta le atua i lona no a o mea ie te tauana ave ese peta iane o tatou mawale tala wale ai lava ai a tatou nei ona po e le umal fia mafuta le atua i ate oe fa pena fo ia
whawhia o na tātou loa. Wa ai le sātou lo. Tātou wa ai le sātou lo. O le whaelonga nā commitment na le atua if he'll walk with you. He wants to fellowship with you and with me. Wa tu la fwa ia lo nalo. Ina ia mawai o ia mawai au. Ale ale me o tātou whai. Wa pe ia tātou o le whanau Israel. Masalo lo e iai i le tūlanga le teimini nei. Wa matana ile to fia ile atua. Wa matana ile to fia I mea whaale anganga. Wa matana ile to fia e te mafuta I tangata o le atua. Wa matana wha maaina lo loto. Aisea awa o ele mana o te fia sava vali whaatasi ma le atua. O le wala au le atua ia te oe before it's too late. Walk with me now, or you are going to stand before me on that day. Ma ai tātou le fia mafuta nei ma le atua. Wheiloa I nei ma le atua maua le amanoa. One day we are going to meet with God whether we like it or not. Ioe. A le amanoa le leile nei. Te whiri ai e te tau ona e fo'i nei I le atua. Ua tele ava noa na ave le atua ia isala e ua tali a le atua ile mena tupu ua le iloa ona fo'i mai ua le iloa ona fo'i mai le fasiri o a fea te fo'i ai le atua when are you return to God lai whaatali mo ia lai whaatali mo oe mo a umo I tātou uma a whapea tele fia mafuta nei ma sa ava vali nei ma le atua ona sauni le te lua whelua I ma le tua I le unga. O le ese ngā o ia me lua. A lua sāwa vali nei ma le tua. Ma futa ma le tua I lano nei. E ala I lau talia ina o Yesu. E vea mawali I mau whaola. E te lua ma futa fo I ma le tua I le aso. A ele fia ma futa nei I le tua I lano nei. E o I le aso le te fia ma futa I le tua. E le tua I aiso wa amanoa. O le avanoa nei. O nei le avanoa wa au mai e whaasa o ai o tātou se. Tātou te mafuta I ma le atua. A o maua le avanoa. O le tatalo mo I tātou umalawa. Prepare to meet your God. What's your preparation? Well, Jesus did it for all of us. All we must do is to surrender our lives to the Lordship of Jesus Christ. Allow Him to come and live in us. Forgive us from all our sins and help us to walk with God. Tātou te uru whale ai I le manuia ma le ola e whaavau. Wa e sauni e te wheiloa I te lua wheiloa I ma le atua. Tātou te tālo. Lea wa e whetalai. No one escape your judgment. At the end of our journey, you will be waiting for us. Namu ia I mātou e whaamanatu ma ia I mātou a mawale awanoa. A vele se o Israelu e whai ma lui tau ma lapata inga. Ma awala e whaasao ai o mātou wala. Tō sina atu I mātou e fia mafuta I ate oe. A o mawale awanoa. Whalau tele la wa fio lo fina ngalo mo I mātou li nei aso. Mane nei vai aso. O le tāl sanga le ala I a Yesu lo mātou whaola. Amen.